מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אונטן ביי די משנה. ניסוך המים כיצד? די משנה פרעגט די מצוה פון ניסוך המים, לאמיר באשרייבן וויאזוי האט עס אויסגעזען. יעצט אז מען קוקט אריין אין די תורה, מען זוכט מצוות ניסוך המים, קענסטו לאנג זוכן, עסט עס נערגעץ נישט טרעפן. און מען קוקט זיך, אדער דאס הלכה למשה מסיני, אדער לערן איך עס ארויס פון פסוקים, על כל פנים אין תורה שבכתב שטייט עס נישט. און די משנה לאזט פארשטיין ווי אזוי האט זיך אפגעשפילט די מצוה. יעצט פאר מ'וועט אנהייבן, בכלל ווען איז דאס געווען? די מצוה איז געווען א שפעציעלע מצוה וואס מ'האט נאר געמאכט סוכות, צוזאמען מיטן קרבן תמיד של שחר. מיטן נארמאלע קרבן תמיד של שחר האט מען אויך געמאכט נסכים, דאס הייסט מ'האט געברענגט וויין, בשעת ווען יעדער איינער האט ארויפגעברענגט דארטן די אלע אימורים אויפן מזבח, האט מען געגאסן וויין אויפן מזבח, דאס איז געווען שלושה לוגין וויין וואס מ'האט געגאסן יעדן טאג. יעצט געווען א שפעציעלע מצוה וואס דאס איז נאר געווען אויף סוכות, גיסן וואסער אויכעט. און די משנה וויל יעצט וויסן, פארצייל מיר אביסל וויאזוי האט עס אויסגעזען? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, ניסוך המים כיצד? וויאזוי האט אויסגעזען די מצוה? זאגט די משנה אזוי, צלוחית של זהב מחזקת שלושה לוגים, היה ממלא מן השילוח. שילוח געווען א וואסער, א קוואל וואסער, וואס איז געווען אינדרויסן פון ירושלים, מען גייט צו די קוואל וואסער, מיט א גאלדענע כלי, די כלי האט פלאץ אין זיך פאר דריי לוגים, דאס איז one point three to one point seven nine ליטערס, און מען פילט עס אן מיט וואסער. יעצט הגיע לשער המים, ס'איז געווען א שפעציעלע entrance, די שער המים, דאס איז געווען אקעגן איבער די ramp פון די מזבח, אויפן דרום זייט פון די בית המקדש, קומט מען אן דארטן, יעצט תקעו והריעו ותקעו, כלל ישראל באגלייט דא די גאנצע ציבור קומט דא, מען גייט דא ברענגען מקיים זיין א שפעציעלע מצוה פון ניסוך המים, א מורא'דיגע שמחה, ושאבתם מים בששון, מען נעמט די חצוצרות און מען בלאזט, תקיעה, תרועה, תקיעה. עלה בכבש, די כהן קומט מיט דעם כלי און ער גייט ארויף אויפן כבש אויפן ramp פונעם מזבח, ופנה לשמאלו, און ער דרייט זיך אויס צו זיין לינקע זייט, דאס הייסט אויפן דרום זייט פונעם מזבח. און דארטן שני ספלים של כסף היו שם, דארטן ווען ער קומט ארויף, דאס הייסט ער קומט ארויף אויפן דרום זייט, אויפן ramp איז דאך אויפן דרום זייט, אויף זיין לינקע זייט איז דארטן צוויי כלים וואס איז געמאכט געווארן פון זילבער. רבי יהודה אומר של סיד היו, רבי יהודה זאגט ניין, נישט געמאכט געווארן פון זילבער, ס'איז געמאכט געווארן פון פלאסטער, נאר אלא שהיו משוחרין מפניהם, מפני היין. היות מ'האט אריינגעגאסן וויין די גאנצע צייט, איז דאס דאך געווארן שווארצליך, האט מען געמיינט אה דאס איז זילבער וואס איז שווארץ געווארן. און ער קריגט זיך פשוט דו זאגסט נישט געמאכט געווארן פון זילבער, נאר ס'איז געמאכט געווארן פון פלאסטער, נאך פארשטיי איך וואס דו מאכסט א טעות, וויבאלד ס'איז שווארץ געווארן. זאגט די משנה, ומנוקבין כמין שני חוטמין דקין. יעצט אונטן פון די כלים, לאמיר אביסל נענטער אנקוקן, איז געווען דארטן זיכער צוויי straws וואס קומט ארויס דארטן, ואחד מעובה ואחד דק, איינס אביסל דיקער און איינס אביסל דינער. פארוואס? בכדי שיהיו שניהם כלים בבת אחת. מען גיסט דאך אריין דא וואסער און מען גיסט אריין וויין, יעצט די וויין איז אסאך דיקער, יעצט אז איך גיס זיי צאם אריין, דריי לוגין פון וואסער, דריי לוגין פון יין, איך גיס עס צאם אריין, אויב די לעכעלעך וואס קומט ארויס דארטן וואלט געווען די זעלבע size, קומט דאך אויס אז די וואסער וועט זיך ענדיגן אסאך שנעלער, די וואסער איז אסאך דינער, קומט עס ארויס אסאך שנעלער. איז כדי ביידע זאלן ענדיגן אויפן זעלבע צייט, האט מען געמאכט איינס אביסל דיקער, און אנדערע אביסל דינער. יעצט וואס איז געווען איז, ווי רשי האט פארשטאנען, די צוויי כלים האט מען אריינגעגאסן אינעווייניג דעם וויין מיטן וואסער, ס'קומט ארויס דורך די צוויי קליינע straws, ס'גיסט זיך אויס אויפן שטח פונעם מזבח פון אויבן, וואס דארטן געווען א לאך וואס גייט אריין צו די שיתין, דאס הייסט א לאך אונטער די מזבח, און דארטן גיסט עס אריין טיף אראפ אונטער די מזבח. תוספות האט פארשטאנען ניין, די כלים אליין, דאס איז געווען די connection אראפ צו די שיתין, און פאר דעם איין כלי איז געווען אביסל ברייטער, און איינס איז געווען אביסל דינער, ווייל דער פון וויין דארף האבן אביסל דיקער, כדי אז זאל ארויסרינען די גאנצע זאך. זאגט די משנה, מערבו של מים ומזרחו של יין, אז איך האב דא די צוויי כלים וועלכע איז וואס? וועלכע איז פון וואסער און וועלכע איז פון וויין? אויף דעם זאגט די משנה, מערבו של מים, דאס איז געווען מער פון מערב זייט, מער towards קדשי קדשים, דאס איז געווען פון וואסער, און מזרחו של יין, די כלי וואס איז געווען מער מזרח זייט, דאס איז געמאכט געווארן פאר די וויין. זאגט די משנה, הורעש של מים לתוך של יין, אדער ושל יין לתוך של מים, וואס האט זיך אויסגעמישט בטעות, בטעות פון דעם פון וויין האט אריינגעלייגט וואסער, פון די וואסער האט אריינגעלייגט וויין, יצא האסטו נאך אלץ יוצא געווען. רבי יהודה אומר, ער קריגט זיך מיט תנא קמא. וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט תנא קמא, אז מען האט עס געמאכט גאנץ יום טוב אלע זיבן טעג פון יום טוב, און מען האט אריינגעגאסן וואסער, וואס די וואסער איז געווען דריי לוג, זאגט ער איך קריג זיך אויף די צוויי points. ערשטנס זאלסטו וויסן בלוגו היה מנסך, און ס'איז געווען כל שמונה. די וואסער וואס מ'האט אריינגעגאסן איז נישט געווען קיין דריי לוגים, ס'איז נאר געווען איין לוג. און זאלסטו וויסן נישט נאר סוכות, נאר שמיני עצרת האט מען דאס אויך געמאכט, אלע אכט טעג האט מען דאס געמאכט. ולמנסך אומר לו, פאר דער וואס גיסט זאגט מען פאר אים, הגבה ידך, מאך זיכער דו הייבסט אויף דיינע הענט, שפעם אחת נסך אחד על גבי רגליו, ורגמו כל העם באתרוגיהם. ורגמו, האט מען באווארפן. דאס הייסט ס'איז געווען דארטן א צדוקי, וואס ער האט דאך אפגעליינט אין תורה, אפגעלייקענט אין תורה שבעל פה, האט ער געזאגט ניסוך המים, נישט דא אזא מצוה, איז ער געגאנגען צו מאכן חוזק פון די גאנצע מצוה, האט ער געגאסן די וואסער אויף זיין פיס. האט מען דא געזאגט פאר דעם איד, רב כהן, דו מאכסט דא די מצוה, מאך זיכער דו מאכסט עס הויך מ'זאל זען אז ס'גייט אריין אין די כלים אז דו גייסט זיך נישט באווארפן דו גייסט זיך נישט באוואשן דיינע פיס. זאגט די משנה יעצט כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת. און מיר ווייסן יעצט, דאס הייסט יעדן טאג מ'איז געגאנגען צום שליח, יעדן טאג פון סוכות, מ'האט אויפגעפילט דאס כלי, און מ'האט געמאכט די מצוה פון ניסוך המים. וואס איז אבער שבת? האט מען אויך געמאכט ניסוך המים? אויף דעם זאגט די משנה יא, כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת, אלא שהיה ממלא מערב שבת חבית של זהב שאינה מקודשת מן השילוח, וואס מען געטון איז, נישט אויפגעפילט דאס וואסער אין א כלי קודש, נאר מען גענומען א כלי וואס איז נאכנישט געווארן א כלי שרת, און פאר דעם איז דא אנדערע הלכות אויף דעם, און מיט דעם איז מען צוגעגאנגען צום שילוח, און מען האט ארויסגענומען וואסער ערב שבת, ומניחה בלשכה און מען האט עס אריינגעלייגט אין א לשכה אוועקגעלייגט ביז צומארגנס, און אזוי האט מען עס געקענט נוצן. הייסט די חילוק צווישן א כלי שרת איז זייער פשוט. די כלי שרת האט געוויסע דינים אין זיך. איינע פון די דינים איז אז ס'טאר נישט זיין קיין לינה, ס'טאר נישט איבערנעכטיגן א זאך וואס ליגט אין א כלי שרת. אויב א זאך איבערנעכטיגט אין א כלי שרת איז דאס פסול. און אויב אזוי קומט אויס, ווען איך זאל נעמען ערב שבת אין א כלי שרת וואסער, און איך וויל צומארגנס גיין מאכן ניסוך המים, קען איך נישט נוצן דאס וואסער. פארדעם האב איך דווקא גענוצט א כלי שאינה מקודשת. עס נשפכו, וואס איז געשען יעצט? דורכן נאכט ס'האט זיך אויסגעגאסן, אדער נתגלתה, ס'איז געווארן א פלעק, ס'איז געליגן אפן יעצט, יעצט האב איך א פראבלעם, איך מעג עס מער נישט נוצן, היה ממלא מן הכיור, איז מען געגאנגען צום כיור, און פון דארטן האט מען אויפגעפילט דאס וואסער, שהיין והמים מגולים פסולים לגבי המזבח. וואסער אדער וויין וואס איז געליגן אפן איז פסול פאר די מזבח, ווייל איך האב מורא אפשר איז געקומען א נחש, זי געטרינקן אביסל, זי האט אריינגעלייגט אביסל poison אין דעם, איז ווען דו גייסט דא מאכן די מצוה, קומט אויס ס'איז אויסגעמישט מיט נאך עפעס, האסט נישט קיין ריכטיגע שיעור אין דעם. ס'איז געווען אנטפלעקט א גאנצע נאכט. פארדעם קען איך גיין צום כיור און דאס איז מיין backup פון דארט קען איך ארויסנעמען וואסער. איי וועסטו פרעגן כיור האט דאך די זעלבע פראבלעם, ווי קען איך ארויסנעמען וואסער פון דארטן, ער ליגט דאך אויך דארטן א גאנצע נאכט. תירוץ איז, ווי מ'האט שוין געלערנט אין יומא, די כיור איז געווען אזא pulley system מ'האט עס אריינגעלייגט אין א בור אינעווייניג, און מ'האט געקענט ארויסנעמען פון דארטן וואסער, וויבאלד ס'איז געווען connected אבער א גאנצע צייט צום שורש, איז דאס נישט קיין פראבלעם פון לינה, און פארדעם קען איך עס נוצן, און פארדעם האב איך געמעגט נוצן די וואסער פאר די מזבח. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס אז מען דארף מאכן א תקיעה, תרועה, תקיעה, ווי נעמסטו דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב עינא דאמר קרא די תורה זאגט אונז ושאבתם מים בששון, מען זעט ס'איז א מורא'דיגע שמחה, ושאבתם מים בששון, ווי די תורה זאגט אונז שוין וביום שמחתכם מועדיכם ראשי חדשיכם ותקעתם על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם, ווען ס'איז דא א מצב פון שמחה דארף מען בלאזן, איז פאר דעם דאס די מצוה דא פון תקיעה, בשעת ווען מען מאכט ניסוך המים דארף מען נעמען די חצוצרות מען בלאזט. דערציילט די גמרא אינטערעסאנטע מעשה יעצט, מען רעדט שוין דא פון ששון, שמחה, דערציילט די גמרא אביסל אינטערעסאנטע שמועס וואס צוויי כופרים האבן דא געהאט, און ס'מוז זיין מען לערנט ארויס גרויסע הויכע זאכן, ווי די גאון האט שוין געזאגט, מען רעדט דא פון די גלות'ן, פון דעם גלות, יענע גלות, ס'איז אלעס העכער ווי אונז קען מען פארשטיין, אבער לאמיר פשוט אנקוקן די ווערטער פון די גמרא. הנהו תרתי מיני, ס'איז געווען צוויי כופרים, חד שמיה ששון וחד שמיה שמחה. איינער געהייסן ששון, איינער געהייסן שמחה, צוויי כופרים, צוויי וואס האלטן ביי גארנישט. אמר ליה ששון לשמחה, זאגט ששון צו שמחה, דו ווייסט, אנא עדיפא מידך, איך בין בעסער ווי דיך, דכתיב, ווייל דו קוקסט אריין אין פסוק שטייט ששון ושמחה ישיגו, דאס הייסט ערשט שטייט ששון, שפעטער שטייט שמחה, מוז דאך זיין איך בין בעסער, ששון איז גרעסער, ששון איז בעסער. אמר ליה ששון לשמחה, אמר ליה שמחה לששון, האט שמחה געזאגט צו ששון, ניין, אנא עדיפא מידך, איך בין בעסער ווי דיך, דכתיב, שמחה וששון ליהודים, קוקסט אריין אין מגילת אסתר, שטייט ערשט שמחה און שפעטער ששון, קומט אויס איך בין גרעסער פון דיך. אמר ליה ששון לשמחה, האט ששון געזאגט צו שמחה, חד יום שבקיך ושוויך פרוונקא, זאלסטו וויסן איין טאג גייט מען דיך נעמען, יעצט ביסטו אפשר א גרויסע קנאקער, דו האלטסט אסאך פון דיך, אבער מען וועט דיך נאך נעמען, מען וועט דיך מאכן אז ווי דער שלאק יונגל וועט מען דיך מאכן, דעם שליח וועט מען דיך מאכן. דכתיב כי בשמחה תצא, מיט שמחה. דאס הייסט מיט דיך, אה דיך העט מען נוצן תצא, דארפסט עפעס שיקן, דארפסט זיין עפעס א שלאקינג, דא אים קענסטו נוצן. אמר ליה שמחה לששון, האט שמחה געזאגט צו ששון, אה, דו מאכסט חוזק פון מיך? איך וועל דיר עפעס זאגן, חד יומא שבקוך ומלו בך מיא, איין טאג, דו גרויסע קנאקער העט מען דיך מאכן פאר די וואסער טרעגער, דכתיב, ושאבתם מים, מיט וואס? בששון! אמר ליה ההוא מינא דשמיה ששון לרבי אבהו, נאך אזא סארט שמועס, איינער, עפעס א מין, א כופר וואס ער האט געזאגט, וואס האט געהייסן ששון האט געזאגט צו רבי אבהו אזוי. עתידית דתמלי לי מים, לעלמא דאתי, לעתיד לבוא, ענק גלייבן דאך אין עולם הבא, איז ווייסט אין עולם הבא וואס איך וועל זיין דארטן, עסטו זיין דער וואסער שעפער פאר מיך. דכתיב ושאבתם מים בששון. ענק קענען דא נעמען די וואסער און עטס עס ברענגען פאר ששון, דאס הייסט איך וועל זוכה זיין צו דעם, איך גלייב נישט אין דעם, אבער לפי ענקער וואס ענק גלייבן דא, וועל איך זוכה זיין, און ענק וועלן טראגן וואסער פאר מיך. אמר ליה האט רבי אבהו אים געזאגט, אי הוה כתיב לששון כדקאמרת, וואלט די פסוק געזאגט ושאבתם מים לששון פאר ששון, okay וואלט איך קענט דערהערן, אבער השתא דכתיב בששון, מיינט דאס אז משכא דההוא גברא, מיט די skin פון דיך, מיט די skin פון דיך ששון, משווינא ליה גודא, וועט מאכן פון דיך א כלי, ומלינא ביה מיא, מיט דיך נוצן צו גיין געבן וואסער פאר צדיקים וואס האבן זוכה געווען צו עולם הבא. דאס הייסט קום נישט טייטשן דא פסוקים, הייב נישט אן צו. אויב עפעס, איז וועט מען דיך נוצן און דיר זיין די וואסער, דיר זיין די כלי, דיר זיין דורך דיין פלייש, מיט דיין skin וועט מען מאכן א כלי און געבן צו טרינקען פאר די צדיקים. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען די משנה עלה בכבש ופנה לשמאלו, דער כהן ער קומט ארויף אויפן כבש, קומט ארויף אויפן ramp, און ער גייט יעצט צו זיין לינקע זייט איז דא דארטן צוויי כלים, ער קומט ארויף אויפן דרום זייט, יעצט towards מערב, ס'הייסט ער מאכט א לינקס, איז דא דארטן צוויי כלים. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, כל העולים למזבח עולים דרך ימין ומקיפין, ויורדין דרך שמאל. נארמאל ווען איך גיי ארויף אויפן מזבח, די וועג איז געווען אזוי, איך גיי ארויף אויפן ramp, שפעטער גיי איך מאכן דארטן א דרך ימין, ס'הייסט כל פינה שאתה פונה מוז דאך זיין דרך ימין, איז פארדעם עולין דרך ימין, ומקיפין, איך גיי ארום דעם גאנצן מזבח, ויורדין דרך שמאל, און פון די לינקע זייט קום איך צוריק אראפ. אפשר די בילד איז אביסל בעסער. ס'הייסט איך גיי ארויף פונעם דרום זייט, דרום towards מזרח, גיי איך ארויף, איך דריי מיך ארום די גאנצע מזבח, און ווען איך וויל צוריק אראפקומען גיי איך נישט פשוט backwards, נאר איך מוז ארום גיין די גאנצע מזבח, צוריק אראפקומען פון די אנדערע זייט. חוץ מן העולה לשלושה דברים הללו, חוץ איינער וואס גייט ארויף פאר די דריי סיבות, שעולין דרך שמאל, וחוזרין על העקב, און זיי קומען גלייך צוריק אראפ, דאס הייסט זיי גייען ארויף אויף דרום מערב, זיי גייען ארויף און זיי קומען גלייך צוריק אראפ די זעלבע וועג וואס זיי זענען ארויפגעקומען, ס'הייסט זיי גייען ארויף, דרייען זיך צוריק אראפ און גייען צוריק אראפ. ואלו הן ניסוך המים, ווי מ'האט יעצט געשמועסט פון ניסוך המים, וניסוך היין, היות די smoke וואס דא דארט אין מזבח קען עס קאלע מאכן, ווייל וויין אדער די וואסער וואס איז געווארן פאררויכערט קען איך מער נישט נוצן, פארדעם וויל איך נישט זאלסט זיך דרייען אויפן גאנצן מזבח מאכן א גאנצע הקפה וואס בעצם די גאנצע הקפה איז מער ווי 100 אמות, וויל איך נישט זאלסט מאכן, איז פארדעם גיי ארויף און קום צוריק אראפ די זעלבע וועג. ועולת העוף כשרבה במזרח, און אויך די עולת העוף וואס מען האט שוין געזאגט, מען האט שוין געלערנט פון דעם, אז אויב ס'איז געווען צו busy אויפן דרום מזרח זייט האב איך עס געמאכט אויפן דרום מערב זייט, יעצט היות ס'איז נישט געווען קיין ramp דארטן אויף אנצוקומען, גיי איך ארויף און איך גיי צוריק אראפ אויפן זעלבע וועג וואס איך בין צו ארויפגעקומען. זאגט די גמרא אלא שהיו משחירין, האט מען געזאגט אז ס'איז געווען דארטן פון פלאסטער, נאר וואס איז געווארן פון שווארץ? זאגט די גמרא בשלמא דיין משחיר, דאס קען איך דערהערן, וויין מאכט שווארץ און פאר דעם פארשטיי איך איינס פון זיי איז געווארן שווארץ, אבער דמיא אמאי משחיר, דער פון וואסער, דאס מאכט דאך נישט שווארץ, און אויב אזוי פארוואס זאל זיין שווארץ די כלי? זאגט די גמרא יא, אבער כיוון דאמר מר אירע של מים לתוך של יין אדער של יין לתוך של מים יצא, אויב אזוי של מים אתי לאשחורי, וויבאלד אויב מ'האט אויסגעמישט האסטו געזאגט ס'איז כשר, עס איז געשען אמאל מ'האט אויסגעמישט, און אויב אזוי איז אויסגעקומען אז ביידע זענען שוין געווארן פארשווארצט. ומנוקבין כמין בית חוטמין, האבן געהאט די צוויי straws וואס קומען ארויס דארטן. זאגט די גמרא לימא מתניתין רבי יהודה ולא רבנן, דתנן רבי יהודה אומר בלוג היה מנסך כל שמונה. רבי יהודה האט דאך געהאלטן אז די וויין איז געווען ג' לוגים, די וואסער איז געווען נאר איין לוג, און לכאורה אונזערע משנה פאסט אזוי ווי אים, פארוואס ווייל די רבנן אויב וועסטו זאגן אז ס'געווען רבנן וואס זיי האבן געהאלטן אז ביידע זענען געווען דריי לוגים, אויב אזוי כי הדדי נינהו, זענען זיי דאך ביידע די זעלבע, און אויב אזוי אז ס'איז ביידע די זעלבע פארוואס מוז איך האבן איין לעכער גרעסל איין קלענער, אויב ביידע זענען דריי לוגים זאל זיין די לאך די זעלבע size. אויף דעם ענטפערט די גמרא וואס מ'האט שוין געשמועסט, אפילו טעמא רבנן, חמרא סמיך מיא קליש, וואסער איז מער איז דינער, און אויב אזוי וועט עס שנעלער ארויסגיין ווי די וויין, וויין איז דיקער, דארף איך האבן א גרעסערע לאך, און פאר דעם האט מען געמאכט איינס גרעסער איינס קלענער, דאס הייסט נישט דווקא שיטת רבי יהודה, נאר רבנן איז עס. איי פארוואס פעלט אויס אנדערע sizes, וויבאלד די. די טעקסטשער פון וואסער מיט מיט וויין איז אנדערשט. איז מהכא נמי מסתברא אז ס'איז חכמים, איז די חילוק געווען א קליינער חילוק. דאי רבי יהודה רחב וקצר אית ליה. רבי יהודה האט געהאלטן, זיין לשון איז געווען רחב און קצר וואס דאס איז משמע עפעס א גרעסערע חילוק. פארוואס דתניא רבי יהודה אומר שני כשוואות היו שם צוויי כלים זענען געווען דארטן, אויפן דרומית מערבית, אחד של מים ואחד של יין, של יין פיו רחב ושל מים פיו קצר. זעסט די לשון וואס ער נוצט דא איז רחב און קצר, ס'הייסט א גרעסערע חילוק, מער דראמאטיקע חילוק. כדי שיהיו שניהם כלין בבת אחת שמע מינה. היות רבי יהודה האט דאך געהאלטן אז די וואסער איז נאר געווען איין לוג, און די וויין איז געווען דריי לוג אבער דיקער, מוז זיין די חילוק צווישן די וואסער מיטן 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 יין אסאך גרעסער, און פאר דעם זעה איך די לשון וואס ער האט טאקע גענוצט איז געווען רחב און קצר, אבער די משנה נוצט נישט אזא לשון. איז אלא מאי די משנה זאגט נאר א קליינע חילוק, דקה ומעובה, א קליינע חילוק. פארוואס? ווייל ביידע האבן געהאט די זעלבע אמאונט, ביידע זענען געווען דריי לוג, נאר איינס אביסל דיקער איינס דינער, דארף איך האבן א קליינע חילוק. לפי רבי יהודה, וואס די וואסער וואס איז דין איז געווען דריי איז געווען נאר איין לוג, און די די יין וואס איז געווען דריי לוג איז דיק, דארף איך האבן אסאך א גרעסערע חילוק צווישן זיי צו מאכן זיכער ביידע ענדיגן אויפן זעלבן צייט. און פאר דעם איז טאקע מסתבר, ווען די משנה זאגט אונז אז ס'איז געווען אחד דק, און איינס איז געווען דיקער, א קליינע חילוק, דאס איז טאקע שיטת רבנן, ביידע זענען געווען דריי לוגין, און כדי זיי זאלן זיך ענדיגן אויפן זעלבן צייט, מוז מען מאכן א קליינע חילוק צווישן ביידע.